Mansu Wumogusi. Chinsa nisato chiabono botuko mwanchomo ligerenga kenengo kwaligania SMS yamangana majia yaroko manjigati ari tobere to kwaliganira cross mambyarenga ntambe ka chinse chigobono chiabono margoba egesero nyuma tariki 30 mutinyo gatana gatatu mwaka bukiri bubere na 24 namanga genda to kolekana yobo igabaliki baitu babere bako yasangira ko rukingo chonsi imena isiko yorgongo rwagusi nyirabono mukonyo murebwe ntarigati ka shagwani gaga ni yorgongo rwa Nyanza kubwatana nensemeri ya Mount Kenya aseganga yo kwiroberyane mono bosia sobochori engana turachikumurekera sobime gaya kwana ya chinse mo chiri county ya Siaya kuri murebwe nsagandrete netaro ya Sorongo rwa Nyanza angati yari yaganda tikona kigwa boigo onyorebuna ogotayigwane ko kwane kugati yekyombe gya kupet na boigo nensemerye ko likabali mutia service commissioner TSS ritukuri lero nati nigo batigaire go singira buna bona ryo mugiro bo beno chakire weke serikali yegure nako tegerera okogani kwabo ngati yari tukoje kumurekera umwancho muligeri ambe kuruse county Nyamira na mangabireka kolekana goteba ase county ya Kisii asa yomunanda manga tubatu gotera nsemeli mtandao nsemeli ya Facebook Ndizi TV News Digital na bagya nsemeli ya YouTube tunaruna Ndizi TV News tubase kweba gotubatu gotera se website tunotambe www.ndizitv.net nyara yo monanda mange asenchera yobe muri to kubatera nere gotera somo no bimanyeryo gakoro kwa Lydia Mose ekero kedi Sara Mumanyi akone kibuna chibicha amunuri cyato ikere asenchera yobo ikira no mangana itu yanyoro kurwa sensemeli studio ne mono asenchera yoko yachuta promise nechi nyingi nchirago choro tainga nimetenga kitu fulani ama nimeweka milioni kwa hii barabara na itachengwa, alafu anafungua hiyo barabara inachukua miaka 5 6 naona ni vumbi tu. Chimilioni cheche besa wacha kwabeka chi project nkaiti gocha chia chigati ya menye kurose county ya Nyamira wa mochiri umurayibwe nse William Samoei Ruto bado iko uchaguzi mwingine hapa katikati kweli? Si uchaguzi mpaka 2027 hapa katikati, jameni, si tufanye kazi. Asebono tigana na siasa tumurekera mangana magendro ko mwaka 2027 umurayibwe nso ya kwanne kurwa sensemeria ya Siaya. The employer, by going to court in order to demand that teachers must stop the strike before any talks begin. Ogotaigwana gati ya TS na kupet ni kogendete ko ene kigobono mugiro wabalimu ni kogendete ko bwatanse aborokyo wa form form bachikwenyora sabe omwakoyo. Sayo monanda mangesta nanso ikibono tumenya century yoboikrano egesero juma isato chebono botuko riterana nchenkoro kwa Vincent Onyancha igotoko cha kemese amangana majane mono kurwa sensemeria ya South Mogrango yigotoka meye county ya Kisii aigatoko murekera ko bwatekana n'ekibura buruchene kiwa sensemo ya Nyake yigotoka se wodi ya Muticho ejengo bwatekana chinga ki omo Gwimendra pe county ya Kisii Doris Yabori ale kurwa bokonyo go chia sabantu bale no bale masenseme yoye maiga yabantemera ngo kenda konyara konyore birogo byogotarra go se chiwilicha ga senseme yo chinga ki emoyego yora korekana ni go bono babete bago sagano senseme yo nakorera gati yabantu bale no bale makonyara go rwane chinko machinga kibare ko nyara gotamali gutoria obugima bwabo maiga yogo sagano nabantu batamanyiri abugati yabo bago ikigwa ase osoko nyara kobe kubyara nigo chinga kete gati yamenye bono kurwa sensemo ya Nyake yo gati yabo bali barenge no bulema igo besokere ko ikiriye korgia kole kanta sensemo yo no nabo nigo barokane ko muchumo msebwe wodi ya Muticho asoko tebakana buna ngati yabantu barobeke ose baroberetie ko tarago twara obosagani ase tukelyo omuliketo Mildred Mumanyi na roboti rwa senchera yoboime
Magega yengu sana no entindi kwene kigwa engaki omo women rep we county ya Kisii Doris Saburi harenge kwena na obokonyi wechi wheelchair wechi asebali bamenyete no bolema sense mwanyakeyo imeye wadi ya Moticho ebunge ya South Mogrango bono nigo abamenyi benseme yo baisokire na kumwakera omosubati donyambu ya mono ase okurwa obokonyi ndete kumwakira omwisimi wambia mono omwisimi watonyambia mono bono lero kumna chibiri chacha ebira mebi byanyalira ko babiko genda nde mugwimenero oito muna gitaga twa magura yetu gasoko gendera muna nje naja gitukurwara tina nakorra mundu ndi bwensi ogocha kondra bone osekera kendo kondetera kera kene none kegu bone tatigale nje gonda irane litonya toto nambuya mono yani esengencho haruja mabera kama ene bira mambire ase county yaye lakini nje gonda irane nambuya mono asumuroberio ega mongino aretete nonya naboni go bagikeria egekorekyo kyenegetigwe asensemeyo egentukirete abamenyete no bolema konyora chingoma engaki bachete konyora obokonyi kurwa ase omo women rep kiabage ko basinga jasa nase godi yaito igonko kikeria mono nakoteba ngegwenda ko basinga jasa nase kinase ngenjo abantu baminto konye bamenyete nyumba bakosunyugotara goja kurwe samu goja sande lakini banyo kibiri cyabakiri asinga jogotara tete ko kondemu eteke tandege gya kore kakabiga Moticho ekia abantu bachite bategete gusali bire mambi basakanywa chibwirichya bakyo umuntu obwato bongo omungi natonya nsiyo buraibwe mwesime wasivano susoro baratede ebire machi wirichya kimetinga kosene bali munda amuruke osenga kinda amuruke ekara gocha gusali umukutano oyo ndete ko tabanga barayi basikwe na inde ko tuwa choreta barayi bakore babwatirane bakore mirimo ntochore tia barayi batolete chisegi onyo barayi bwa gosinyire bekanse abantu bangao bakoreki abantu bangao bacho Orio nde bwensi okorete kwena mangana ya iga orengeretie birengererie bibe igoro ya bale mafu kaki gonda mwepole asingenjo yo gotamanyana ande nasingenjo korra atabwati bine mabwoye bono nigo abamenya abo barorekana kumuraga ekiara omo MCA wenseme yo Ronald Achira ase ogotabaika ange engakeyo ase bamugania gocha gosaba okwabera kubwatekana nege kore ekyo omurai Omoticho kayarenge keratebetia bara abale mafu bache gaiga akamanya koba absent tarengororo itogoteba iga no muigote mara bagukwana obera left etware gosaba achiche abale mafu nkolera bale intu abantu abamenyi ba Moticho nkolera tole abaiga tomenyete gaiga ntotageti ko bekwase mapu nga Moticho no gisegi chikobera muraite yora ache gaiga kini bona so tonya totachete seito gaiga agacha gokonye ibireme biga baminto gakinyono jotabwatia maro nkorengale ngomo omwami seito oyokorokwo Achira era nabwata mabera tiganga gende lingori arebie kamanyena ki ekera korete bireme biga korete era nama yago chikonyora yari go chikumotu amarageru na korete naro aki eyenkenya tuli bwato busibure onye korocho omungino tabwati nchera ko onye korocho omungino okonye kwa no ke kwalenge kwa MCO yo kurukwa Achira mwali ko tiko omungino ruchibwili chechi ayo baletera chikaba talire ni koje bwili chanchisa nkwango jere ni nyokore mu MCO muya utukabe amachangiri yachite tato waka bane yo kurangiri bireme byabugirango byonse orangiri mugutano wese bitotebe amuntu umuntu tulisioro ose bitusa umuntu yemabira nebirame byo bisaba mabira egeko gere ngiya koreka ndisi wodi yawo nchina kira gere ntekebe sechinga kechechyo nigo basaba abarayi bonse kubwaterana asokolenta amagenderero na gotiga chinsege osoro soa inchuli gere biremebi otebi omwisimiwa otebi simbarati babe bonsi yamo abantu abatokenderamo oyonde nyorosire no bochu oborosire no MCA atiga abantu abangaba no MCA ngolipota lya egetaseni kyandizi TV ilitaliane Mildred Momanyi mbiyamuno mulikito Mildred Momanyi asoroboti oruo asenchira jobo ikirano gotigana yubono mwancho muligali amenyikurwa sensemo ya amwamu ebiburabu ijubono igotoka ase wodi ya sensi bunge ya kitucha chenota
imeye kaunti ya Kisii nigo barne kibakwega ne mono abarimi kubwatikana no kunyaro gusirwa na kwegwa chingo gwetani 50 inse yaye ekyombegia Joshua Nyaringi Foundation nenchemo yo kunyaro kwegendereria abarimi abona abigo abatugete ebintu agati yabone chingoko nigo batebere bunene nchiremo iranyare kubakonya iribanyare gwekinya na kugenderera na buniga banyare kuborya bwatane kurwa senseme yo kone kingwe batane bale nebyombe bunene nchiremo yo kunyara gokinya uchumi bunatokumanyigwa no muriketo dipona asanya abamenyi b'ekinyero kya mwamwe biburabu kegotoke woria sensi ebunge ya Kitutu Chacheno nigo bagokera obomo bwabo buna mwamwe biburabu self help group abo bari nekerenga kyogoseria ubutaka kurwa sechinka jesa mbalida yango kujosho manari ibumbuli ndega mwamwe biburabu ekinyero kya mwamwe biburabu bono itwachakire group twachake tumutinyo gatatu tukumutinyo kane tukanyore certificate ya kurwese social services bona bona tuli gango kora tuli table banking egetu chatwa ikase mesa twaina na chipesa twaina na abantu babere every Tuesday echipesa chinde chigo tigarange nabo tokone twakora banking as a account bona ga etwa tagitibune group yense egere ekenyore eketinya ko bage ko bachonjo asa mangana echinyeni asa mangana obutugi butugwechombo butugwechingoko vitu kulia rero nigo banyoro gusirwa gwechingoko gwetania 50 kurwa sekiombe kyo mu murobo atomoyo bwo gwancha Joshua Makoria Renji oyore no moyo bwo gusira chiamate chiritire no konyora wanse onda no mogoka sinjo twanyorire chingoke project ngana korragesa na nyome twekenyoreke lakini rero iga narorirenga makuri na to chari pia sekenyoreke iga twanyorire chingoko rero ndero no mogoka sana sengenje Joshua Makoria Renji Foundation ya tuikirima twatari nambi yamono ase chingoko chiri atoire togusabana chingoko echi nyasaye chirende jitwara muchando ndos twatari nambi yamono na to endagira na to vaccination so ndore no maana na chingoko echi chikolendu buya njireta mazara maya gusangana abanyakiyombabwe nigo barera buna nigo bari na maroro yo wekinia na mono nigo bari ndiambuye mono ujasomo samaria ko bainyura chikolendwa ondo nabo konyora mambiye ni gwachenjiri kwa retrembol uri ina be kubwatera umunekombe era tamazao tukine munekombe andi to kolekende kengao kira to konye munekenyo so nimesema asante sana mheshimiwa Joshua Makoria Renji asori yasako beke buya ogendera konya abantu baito ndo babo moisa so konya na bande baikeru bakonywe nayo kerekenyo kirakine ense mono ko bamo nigo bono baligetie gusira ne nyomba se nyomba elio koenekia nga beteneneire bene yakuchakira kwa gachana chinyomba babere at least kero montaño ale chingo ko more than 100 each egere tujaka ko gena inde bone tubate plan yoko kora improved kienyeji na indigenous birds egere digo liria ebutya nyingi yana one kero chiko ndi kwichiwanza namba genabo namaya igo tukwende kunya kugendera Ikuripoteria Ndizi TV kuri kenyero kya mwamwe biburabu kutoka imeye wodi ya sensi bunge ya Kitutu Chacheno teretera nenkoro kwa dipon asanya biamono umuriketo dipon asanya asorobotyo rom asenchira yobo ekirano gotigana yibono moncho muri gati y'abamenyi kurwase county ya Nyamira ale mono korwa asensemeria ya gachuba yo gotoka se bunga Kitutu masawa emiye county yo nigo barokane kwe murungani yo karena maiga kwa magenderero gati yabuno ko kwa muri kwa manetinya gitari chinsem nabo abo kwa bamenyi abo bagachuba nigo bateberuna enseme nigo yarokane kombigwa no mugabano we county ya Nyamira mosinyari basogote yabuna chinsem onjere cyarokane kombigwa ane mono amango tanyara gwikiranigwa ase chinsemicho nigo chinga kibanyarre ko boli serikali ne ko ne kibuna nkonyarre ko roto takatiemero bili ko ikana secretary chichi county na wikania magendro batabugati wanchirra konde wensi komenta na igoni go barokane ko muchumure wensi William Samuel Ruto so kubata kachimi mchechi besa si project echibono bagote stari korokana go ikirani wa inse yemyake 5 omurikito kurose county ya Nyambira Paul Kapokara no roboti ro senchira yoboime bamenya baiga kurase rogongori garwa nyangori oruore gutokemeye gwari gachuba nigo bagendere ko baba kumirungere kubwatikana mono kombi gwake magendera mo nabarayi kurwase orugongoriga manoko walende buna chipara chinsa amachine nchirosiri lakini chinsa amachine nchirosiri uko na munigeta sene kiganigo bamomochiro mwemsie kurwase orugongoriga umuske onsinyo bwaya asikiryanga niga agendere ko bagakoba umbia
nabo igokomoboria kwene kibunango korare mirimo yaye bwikirano njakero murayo kurukweneria obwaya nero mwemusione nchorete lakini nanya komorora timaeti asari bono none mirimo agokora timaeti 2027 yagocha gocha atotebi inde tumakomanya ng'a nero oyo twachorete bantu bande mbamumanyeti abo kuimuka na gotoboboka atarira abantu baye bamwete chikura amanya asoboko ngure otokonya buna amache ikera abantu ntubwate barabagotu bagokonya n'abana bake bono roche igeko ba congested tamba kunyara koreta amache abantu abamo asenge nsokire yemo eitibanire n'abantu chinsoko chinda asenge chitichorwe inde rio okoreta amache gukobwenere naende kuguswe igase nsemo yende bigo bamumochiri umugavana bwe county ya Nyamira Moske Amos Kimominyaribo asoko gendera ko baombye nseme yegana kumuboria gotare nseme yeiga elina barabo benyorera magendero ye county amang'ana twabwate ng'ano ni chinyagitari konyore chiarosi gwenga keri anyagarama chi dispensary buna nyangoli dispensary ntwanyoreta ne chinde amariogo na bare gotema gutuma buna ari kunyara lakini asenga kibuna omoga kanyari baso etobisi otoko enda chinyagitari no ena abanyagitari boka abanyene mbali konyara kobero aseng'inja mario gatayo igo bono twale gwake kokong'a omoga kanyaribo tigaboke asege pindi ekekorete atokonya akore gasi amario gotari mubuko ebese tai mubuko yakorusia arigiche bese korwa ase serikali atoretera amariogo nona abana bakoboria omonto oyo ogoteba mari watoto wanapatikana naonekanachi igo bono ababwate ogokumisana mbatagete bamogani bamorore menya baiga boigo nigo bagendere ko bakogania macha ayo harusi wa chinseme chiga chia Nyangori ayo akoiro gwika chinsamo chiri chakaroka kwene kiwa unango ikirara bamenye kura sinseme chiga eri gutumeka semechi yabo yangusire kururocha gutira gukikaroka ntoganetie airaniwe asemechi indi eri naituto yanyore tatira rioka chokonya guchiare seita asarwete nto yanyora nigo boiga bamenya baiga barerere bikorwa byo bosaria ebyo byagendere ko bikwene kigwase chinseme chiga asebono baganiria baraikwene kubeka chitaya se orogongoro iga nene chiranya ariko bachigokonya gutinya oborendi chingaki chabutuko na boigo koboria abanyanyimba gukora chipatrol chabe rigo kyani bikora byo bosaria ntori korara iyo tokorenda butuko bwakia twarenda buna bono chitugo cheitase ng'encho bobi bwechiombe bore igoro bona serikali bonete eligie ncherana kiego koreto bwate siara ariki none chigari bire chete para chigwake patroli gose baibimbatame nigo batogire emirimo y'umubunga kurasoro ngoro igarwa bagututu amasaba Moske Clive Mpanegiseiro eyo agendera ko bagakorera abanenje ko rwasinseme chigati abakoro ise chibara chisukure gati amagendrandi kurende nigo bamumochire na kumugania go ikabantanga chinga kiba bwata makongu arine amatanga wantu tagete na mubungo itonere oyo gotoikange nando oyo korrekana asa amatanga yagaroto sira ono murayo ito no mwerio ye bamenya bega nigo bagende ko bakumuburi umurai bwenso Moske William Samuel Ruto kwani kibunango ikiraniare chira chiria kulira bakenya promise ne chinyinge nchirago choro tenga nimetenga kitu fulani nimeweka mamilioni kwa kampuni ama nimeweka milioni kwa hii barabara na itachengwa alafu anafungua hiyo barabara inachukua miaka 5 6 naona ni vumbi tu. Rais akifungua kitu hakikisha imekamilika na amifuatilia hiyo kitu inafanywa ama ifanywe. Eginko ripoti taseni kia obwanchete kia Ndizi TV uraigase kaunti ya Nyamira inche gongoro kwa Polycarp okara Bijamono muliketo Paul Kapokara sorobochurwa senchira yoba ikirano kurase county ya Nyamira gotika nayo buno moncho muligereria enchiranero anene mono kuburi kwa rure gochia asa bwatani kurasa rongoro gusikone kubuna nkomugani baro butumiki wa Mariogo yemete bune nchireyemo iyo konyara 10 na marwere ao chinga kichwe gokolengana no manyi kurasa Mariogo yemete aseta Dr. Henry Gante birubuna nere bijya kero monta watu muchanda kane kunangwa sokiale na kolengwa setinya getari gatia marwere atari konyara gukirana so bweni wa anyara kubwene gogwetera senchira yemete enenge nchira anyara kubwene kati ya marwere nabo Dr. Henry Gante gote buna nere bijya bantu kolengwa no nyane krobale bya benchire mo yo konyara kumanya gatie mechando eraje ko bwata asama tukale bosio nigongo te abantu baitu mu gusia sabita igoro na inki kegendrete mono asoro gongoro iturapsi marwira chire ayanda mange makuba maberera le chinyomba
nyonye no bokungu bwinjara borororo marwira ya nyale ko gakogenda uko iwete bwango iganga marwira na gitako bwata akwiye gyo mubero umuntu bimba ngobusisa marwira yonsi pi ekara tukunya rudigereria korengana moneri riganda tukunya ko bali go chenje eri go toro kinga omoerio wo wenseyo orange monege kugarane gente ke mugikwanire ngamarwira ngo go challenge wono ko teyo abaminto asengencho nyasaya rweto bungaine moneji semi ko chasekera chinse tuanyolera ba science bakanyara ko bago pima marwira ao wono ko batebia nganyo ndirimwarenge wanja takere mwarorire obakorra gwakira asenka obana bakorra gose babwate liberera litari kumanyekana buya utari ko no mutu wati bamenyo kibunya gitari bapimwe kera bapimirwe bamanyekane nga muchando kinti pieta bocha asimo mwana bwate gose neke uno gie bisireime kia keragere omwana leto muchando o COVID-19 ekine kamo kiabo tokuba umisa elinde munyala karamu apimirwe wagacha po Medicine Society of Kenya nebwata malio ama yamono akunyara kwa konya abantu yemete ejyo abagusiba agatumekire kurukale elinde banyaka bakobwena lakini nyuma yake kwa lengiru na go tigana iboni go abwatani aona boigona bare kurochinse-mo au aigase county ya Kisii barokane weso kene kanyana kogikerio mugiro wabalimu yogendrete nseri ya buriria kupeta kolengana abwatani abo kurochinse-mo au ni go barokane ko mochia serikali asogote ukogani kwa balimu likonyara go ikirania emirobiriyo yegisemi achiskuru nigo chinga kechwanyara kubulie kyombekerigia Teacher Service Commission TSC konyara ko ene kibuna gonyara bare ko tegerero kogani kwa balimu na kubulia serikali yango ye na ko ikirania kogani yoko unanchire mo yoko nyara kogendera na masomo kolengana abwatani abo kurochinse-mo au stari chigisemi ni go bateberuna ekerenge kenene no konyara kone kuno mugiro inkonyara lego ikirane omwerio ikonyara kogendereria emiroberio ya masomo ase chiskuru institutions chiae ndobwate very key sectors chia society serikali tabwante ko korera gosori munase kisemi na mangana ya health ekogera konyora bona megomeye ibuna ya banafunzi it is affecting the future ya bana nebintu kange serikali eko mitigate mapema to ensure that inga habali mumbale gasi egento turage tugetorete bone gasi ense yaito bali bago kore mere mask institution ya chiga ntobwato what we call ko empower the personnel omwalimu no muntu bwengenjo asengenjo nero kogerekia abantu abangitule lakini kwanyoranga motivation yeli atakere kwa gasi no muki elindo we have quality education and that was a policy made by a Teacher Service Commission saying that teachers need to be promoted, teachers need to get the medical allowance and other allowances, and that one was made a policy. Me, what I'm saying here, the TSC is trying to become a police person policing the policy, which is against the law. Another thing which I can only say is the TSC cannot use the court to hear the scores which TSC had made. The law only said the union has to be given a temporary injunction. Serikali ya temire tuarorire nga kibesa ya soire bengi lakini ora kabesa kadina gantaka sinini igentongira wekenene batigete isiko wosukia barimu baria ebiro gake barimu baromanyeta basani bana twena bari university abuate PhD in education, masters, bachelors, diploma. Na gotigana yobono mwancho muligeria tokandira ko mulekera boiga mangana yarenge tomugiro obwa balimu nigaseri tukurira bona balimu kurwase kyombe gya kupete banyara okorokorobekana goika samagacho ye obisi yo kulika balimu Teacher Service Commissioner imeje county ne Nairobi kolengana balimu abuni ko bagendrete ko singerana ko mochie serikali anemuna soko nyara gotaigwa ko gani kwabo no nyamaiga yo kuligo twale bikaro bunenchereyemo yo kunyara goikerania obokorri bwabo nigo batanyara kuigwana na Teacher Service Commission
goseti sim kupeti ni goba singirra gote abono mugiro abona ryo cha krebe nabo iko bagendere ejamaga ya matukatano kubutego kuri sukuru chia bade chiko igurwa abwasemero beri ya masomo ya roka ni gote na sukuru chinyinge kubwatikana no mugiro yobwa balimu kolengana na Teacher Service Commission ni kubatereka niko gania kwa ikombegia kupeta ekikiganetia abantu banyare commentwa anenya abukonyara ko irani agati ebintu yete bikorusigwa ase ensemo ya balimu medical cover ose insurance ngati yale bagende tukwe murunganya okori kwa balimu chiribu emerongene na batano nojomo ngati yali agendrete gosegetwa na balimu bakupeta anyare goikirano eri banyare kwirana sebirasi niko chinga bateberu na hemero bilichisemi negendere gotenena oike serikali yegure na gotegerera okugania kwabo. The employer, by going to court in order to demand that teachers must stop the strike before any talks begin. That is practicing bad labor laws. We want the negotiations to be in trust, good faith, and it must be within the confines of good labor practice. I want to reinforce the issue of stagnation. I have a teacher at Embakasi Garrison known as Madam Kwamboka, who has been in one job group for 20 years. I have another one in Ofafa Jericho known as Mr. Muiruri. The students these teachers taught have come back to class and they have gotten serious job groups than the teachers themselves. That is very unfortunate. I want to urge the media, when we're talking about stagnation, come around and we'll give you special editions so that you can cover these teachers. You get the real information when we're talking about stagnation. The Form 4s are in school. I want to tell you that these teachers you are seeing here are the people who have set the exam. They are going to administer the exam. They will be marking the exams. So what you are saying, the parent and the teachers, the principals that are in school with the student, can know that if the teachers are motivated, they will actually do a very good work. And the national exam will not be interfered with. So what you are saying is that so long as they listen to the teachers, there will be no problem with the national examination. We will recover, we will cover, and we will do the necessary thing to make sure. Na boy go chinga kieche kyombe keke wali mugia kupeti niko bagandrete go singira buno magani abonso ikabe kawikira ni gwana se serikali chinga kieche niko banyare ko bole serikali go taire cheche omugiro bwa balimu uyogendrete ko neki wana gote yabuna boroki wa bali bakrasi komene bergo se form ngati abantu baracho kwenyora sabo mwako yego serikali ro chikwango yana gotegerero ko gani kwabo okubona baganete ko nyare go ikira niko banyare ko na ase ebirasi mekondra ne mirobiri yechi semyo sama somo chinga kieche ni go bagandrete go singira gote yabuna umugrobo ni goragendere go ika serikali yekiraniri okogania kwabo. I want to warn Teacher Service Commission that teachers are not pieces of paper. Even if you gag them not to express themselves in the manner that they want in this industrial action, they will make learning difficult in their various schools. The kind of noise that you find around schools will not make learning possible. Mugomo inaendelea. Mugomo inaendelea. Yes, father and grandmother of all. Na gotigana na mngana rengete chisemi mwanchu muligeria tumulekera sa mngana rengete siasa umurebwense William Samuel Ruto ni kagandrete netaro yaye bono wasorongo rwa Nyanza ziri tukulia ni gekera na sensemeria ya Siaya asiganga jo kerania na korototsa amagendro asensemeri Ruto gukwana ni gate bire bana siasa batigana mangana siasa cha 2027 libagiri banyara kumulekerane mono asenchire jo kerania amagendro omokonyo umurebwense rikati gashagwa ni gonera sensemeri bo iganya rakagote yabuna ekerenge kerane nsemo ya Nyanza kubwatana na Mount Kenya asemero bilio ya magendro amone nsemeria ya siasa Jobu Maangi no muliketo ndoboti rwa senchera yoboime. Bwana Yesu asifiwe. Amoso ujo durwa. Omuraibwense Dr. William Ruto ni gagendra netaro yaye asorogongo rwa Nyanza asiritukulia rero abagagotarira county ya Siaya na gocioria emeroberio au ya magenderero. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimefika hapa Siaya leo kwa mambo ya maendeleo ya Siaya County.
egatie emeroberio ya magendero abagakoigora neke wanda kyomochere asensemo ya siriwo okwagachwa kwechiro asensemo ya usonga okobekwa westima naboigo obwagachi bwechinyomba ase rigori rike. Tested already. It is working. Yes, it is working. Even at the final end, we have a final product. Yeah, that is the paddy. Yeah, that is the paddy. That is the Kwamboka variety. Tunaelewana? Na nimekuja hapa kwa sababu kupanga maendeleo ya Kenya ni muhimu kwetu sisi wote. Kenya. This is going to be a very important facility. And it will add on to making sure that the economy of this area is growing. That is why we have to provide the infrastructure necessary, including the road, to make sure that hii mazao yenu inafika hapa kwa muda na ikwami barabarani kwa sababu ya barabara mbaya. Omuraibense Dr. William Ruto nigabaga korwa eirego chigonchereria amagima yaba Kenya wetera ase emeroberio ye serikali anene mono ase ogosira abaremi na bonchereria ase county area ya Siaya. Hii Yala nimeongea na Orengo. Nasikia muko na mwegezaji hapo. Sasa tutapangana vile hiyo mambo yote ya Yala Swamp tutaishughulikia kwa njia ambayo itafaidi watu wa hii Siaya County kwanza. Ndio? Ile mambo ya leases ambayo imetolewa pale tutachunguza upya. Ndio tuangalie mahali ambapo watu wa Siaya wataumia tutaondoa. Tuhakikisha kwamba whatever investment that is going to be done in Yala Swamp, it must be in tandem with the requirements and the rights of the people of Siaya County. Moyaye omokonyi w'umuraiwense Rigathi Gachagua nigabaga kurwa ireyo chikwene kingango chiare kubwatania abakenya bonsi anemono aborogongo rwa Nyanza na bali bensemo ya Mount Kenya. Mutamuunga rais wetu mkono na yule mzee wetu baba tumuunge mkono. Jana huyu Junet Mohamed ameniuliza hii milima iko hapa ndogo ndogo tuunganishe na ile yangu kubwa yote ikuwe moja. Mungetaka tuunganishe? Omugavana we county ya Siaya James Orengo nigabaka mwene limbia mono omuraiwense Dr. William Ruto anemono aso kuinyora orogongo oruo. Wewe ndio president wa Jamhuri ya Kenya ya kwanza kufika hapa Usonga. Umetupatia nguvu zaidi kupata waziri kutoka Siaya.